Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang, tawag para sa mga kakasalon. Ikatulong tawag para kay Mark Anthony R. Soltes, 37 anyos, soltero, kan Grandvale Subdivision, Deca 1, San Felipe, Naga City, Aki Ninda Paulino Soltes, asin Imelda Ricafrente, buot mag-agom kay Ruby Jane D. Mayaw, 38 anyos, Daraga, kan Grandvale Subdivision, Deca 1, San Felipe, Naga City, Aki Ninda Wenceslao J. Mayaw, asin Maria Corazon Dayawon. Para Kilino Brioso Jr., 33 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City, Aki Ninda Lino C. Brioso Sr., asin Josefa D. Alegre, buot mag-agom kay Raisha O. Betito, 31 anyos, Daraga, kan San Nicolas Nabua, Camarines Sur, Aki Ninda Abraham Betito, asin Ami L. Ortega. Asin para man kay Nestor Belieno Barbosa Jr., 40 anyos, soltero, kan Santol Street, Liboto, Naga City, Aki Ninda Nestor Barbosa, asin Gloria Beleno, buot mag-agom kay Joanne Tusing Alcantara, 38 anyos, Daraga, kan San Fernando, Camarines Sur, Aki Ninda Abelardo Alcantara, asin Marieta Tusing. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pag-ako ninda kan banal na sakramento ni matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan satuyang parokya. Salamat po. Giraray, Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Ngunyan, yauna po kita, ngunyan, sineselar niyato ang kafiestahan kan banal na familia ni Jesus, Maria, asin Jose. Mas makahulugan ang selebrasyon kan Sagrada Familia ngunyan na modernong panahon, huli tanahihiling niyatong pawara na ang tunay na kahalagahan kan familia. Dakol ang mag-agom na suruhay, mga aliwalas na magurang, asin mga delinkwenteng mga aki. Dakol ang mensahe na pwede niyatong maguno sa mga babasahon. Ang pamilyang banal iyo ang nagdadanay sa pagkamuot, pagkamaheherakon, paggalang, asin pagpakumbaba. Urog sa gabos, iyo ang pamilyang makadiyos. Inigabos isinabuhay kan Sagrada Familia ni Jesus, Maria, asin Jose, kaya sinda ang naging modelo kan gabos na mga Kristiyanong pamilya. Tanganing si Jesus ang damon sa iyang trabaho bilang paratukdo asin paratubos, kaipuhan na magpasakop siya ki Jose asin Maria, puon kan pagkaaki, sagkod kan panahon nin pagkasultero sa tagong lugar ning Nazaret. Sa maigot na pagmangno kan sa iyang mga magurang, si Jesus nagtalubo sa kadunongan, sa hawak asin sa grasya, sa atubang ning Diyos asin ning tawo. Iyo ini ang pag-uugali nin mga magurang asin nin mga kaakian na hinahanap niya tungunyan sa mga familia. Iyo ini ang mensahe na buot ipasabot sa tuya kan selebrasyon nin liturhiya ngunyan na aldaw. Mga kaibahan po niyato sa Santa Misang ini, iyo si Reverend Father Ryan Fenis. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa.
sa pagsamba. Sa ngaran ka Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. An grasya, asin an katuinungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asing kay Jesucristong kagurangnan, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magsalabrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak man lukod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pagurangnan, ikasana anorog, kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos, ay nagpakanigong magpahayag sa mo,
nin mga malinaw na panalmingan, kan banal na pamilya, papagkaniguan na kaming nagsusunod sa inda, sa mga pangharong-harong na kabagsikan, asin mga bugkos nin pagkamuot, makinabang kan mga premyong daing sagkod, sa kaugmahan kan sa imong harong, Huli ka Jesucristo ang kagurang naniyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay sa nagahada, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan halaga, kan pagkaminuot-muotan sa laog kan familia, minsan nga ni dakol ang mga kadifisilan. Sinasadol kita na igalang asin kamutan ang lambang saro, lalo na ang pagpasakop asin pagkuyog. Ang siring nagibo, nakakabayad para sa dakol na kasalan. Ginagalangan nin kagurangnan an ama sa saiyang mga aki. An ina pinapaurog sa saiyang mga aki. An minagalang sa ama, nakakabayad ka sa diring mga kasalan. An minagalang sa ina, kabaing sa nagtitipon nin kayamanan. An minagalang sa ama, sa iyang ikinakaugma an sa iyang sadiring mga aki. Dadanugon siya sa aldaw na siya mamibi. Halawig na buhay, itatao sa minagalang sa ama, ang nagpapaugma sa ina, nagpapahiling ng pagkuyog sa kagurangnan. Aki ko, at amana ang sa imong ama, kung siya gurang na, daimo pagpamundoon, mantang nabubuhay pa. Minsan maluya na ang sa iyang isip, pahilingan mo nin marahay na buot, dai mo ipagsikwal, kung ika maginhawa asin makusog. Ang pagkaherak sa ama, dai sagkod paman malilingawan, at aangani magiging kabayaran kan sa imong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa saiyang mga dalan. Sa tuya po nga awiton. Maugma ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, asin mga naglalakaw sa saiyang mga dalan. Sa gibonin sa imong mga kamot, ika makakan, mapapasaimo kaugmahan asin kauswagan. Ang sa imong agom na babae, ubas na mabunga sa laog na sa imong harong. Ang sa imong aking lalaki, palibot sa lamesa, kabaing sa mga sanga,
nin oliva. Totoong paladan na siring kaiyan, an may pagkatakot sa kagurangnan. Bendisyonan ka nin kagurangnan, hali sa Siyon. Sa gabos na aldaw nin sa imong buhay, mahihiling mo ang mga aki nin mga aki mo sa maugmang Jerusalem. An pagka magturugang sa simbahan bilang mga aki ning Diyos, nagbubugkos kandanay na pagkamuot sa lambang saro. Sinasadol kita na makanood na magpatinios-tiosan sa kaluyahan kan iba, maging makinuyog-kuyog, asin urog sa gabos, maging mamumuton. Iyo ini an mga karahayan kan mga miyembros kan simbahan, an familia ning Diyos digdi sa daga, na iyo dapat ang pag-arogan asin utubon sa mga saradit na simbahan sa harong na iyo ang familia Kristiyana. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kamo mga pinili nin Diyos sa iyang mga banal. Namumutan niya kamo asin dapat na kamo maging mahiherakon, mabuot, mapakumbaba, mahuyo asin matinios. Magpatinios-tiosan kamo, magpatawad kun igwanin maraot na buot. Pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo. Urog sa gabos, magkaminuotan kamo, hulita ang pagkamuot, tunay na kabanalan. An katuninongan ni Kristo, magahade sa saindong mga puso, hulita kamo inapod na magkasararo, siring sa mga kabtang, ninsaro sa nang hawak. Danay na magpasalamat kamo, ang tataramo ni Kristo, magsupay sa saindo. Magpatinokdoan asin magpahinulitan kamo sa bilog na kadunongan. Tudok sa buot na mag-awit kamo sa Diyos, gamiton ang mga salmo, ang mga himno, asin mga awit na espiritual. Dai magtaram o bagibo nin anuman na bagay kun bakong sa ngaran ni Jesus na kagurangnan. Magpasalamat kamo sa Diyos, Ama, hulita sa iya. Mga agom na babae, magkuyog kamo sa saindong mga sadiring agom. Ini maninigong gibuhon, huli sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamo tanindo ang sa indong mga sadiring agom. Magmuot kamo sa inda. Mga aki, danay na sunodon nindo ang sa indong mga magurang. Hulita ini ikinakaugma nin kagurangnan. Mga magurang, dainindo pagpamundoon ang sa indong mga aki. Tibaad, kung lumuya ang sa indang mga buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
kan kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na Ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagabot kan aldaw na sinda magpalinig, susog sa tugon na ipinagbuot ni Moises, dinaraninda si Jesus sa Jerusalem, tanganing idulot sa kagurangnan. Huli ta iyan ang pagbuot kan tugon kan kagurangnan, langbang panganay na lalaki, idulot sa kagurangnan. Asin man tanganing makataon kan atang, susog sa tugon kan kagurangnan, sarong padis na agbaan o duwang salampati. Kaidto sa Jerusalem, igwanin lalaki na angaran Simeon, siya matanos asin banal. Nagahalat kan mga maranga sa Israel, ang Espiritu Santo yaon sa iya, na di siya magagadan sagkod dain niya, mahiling ang Mesiyas kan kagurangnan. Sa panahon kan Espiritu, siya nagpasimbahan, kan si Jesus dinarakan sa iyang mga magurang sa simbahan, sa pagutob kan ipinagbubot kan tugon, kinua siya ni Simeon sa iyang takyag, nag-umaw sa Dios asin nagsabi, ngunyan kagurangnan, susog sa imong panuga, tuguting magadan na an sa imong surgoon sa katuninungan, hulitan nahiling ko na an sakuyang mga mata, an paratubos na sa imong ipinadara sa atubang nin gabos na banwaan. Ilaw na magtataon liwanag sa katawuhan, asing kaumawan nin Israel na sa imong banwaan. An sa imong ama, asin ina, nagngangalas sa mga bagay na sinabi dapit sa umboy. Benendisyonan sinda ni Simeon, asin si Maria na sayang ina sinabihan, hilnga an aking ini, di kanan kan pagkapadungkal asin pagbangon ning dakol sa Israel. Siyang tanda na pag-iiriwalan mantang sarong garod an malagbas sa imong puso. Huli ka ini, maisihan mo kung ano ang nasa isip kan gabos. Igwaman kaidto nin sarong profetang babae si Ana, aki ni Fanuel sa tribo ni Aser. Siya gurangon na, kan aki pa siya 7 taon, pakaagom siya, nabalo. Ngunyan 84 na taon na siya. Day nagahali sa simbahan aldaw banggi. Naglilingkod sa Dios asin dapit sa umboy an sa iyang sinabi sa gabos na nagahalat kan kaligtasan nin Jerusalem. Kan mootob nanin daan gabos na ipinagbubuot sa tugon kan kagurangnan, nagpuli sinda sa Galilea, sa Nazaret na sa indang sadiring banwa. An aki nagtalubo asin kuminusog, asin nagdakol man an sa iyang mga nanokdan, asin an biyaya kan Dios yaon sa iya. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Mga namumuktan ko mga tugang kay Hesu Kristo. Kasuugma mga tugang, lubos naman ang sakuyang kaugmahan. Ninhulita, nag-abot po ang nagkapira mga libro na sakuyang paborito. In-order ko po mga tugang ang mga librong ini sa Shopee, asin sa mga kaibahan kong book collectors. Ako po kaya mga tugang, mahilig po akong magkolekta ng libro. Itong mga hilig ko pong libro. Mahilig po akong magbasa, kadakol po kan sakuyang nanunukdan. Asin inhuli ta kadakol kan sa kuyang nanunukdan sa paaginin pagbasa, nahiras ko man po yan sa mga tao. Kaya several books ang nag-abot sa kuya kasuugma. Sabi ko nga ni sa sakuyang sadiri, kadakol naman po kan nagasto ko sa pagbakal nin libro. Pero para sa kuya okay sa naiyan, ang importante kadakol kan sa kuyang manukdan. Asin ninhulit ta kadakol kan sa kuyang nanunukdan, sabi ko nga ni, kadakol man kan mahihiras ko sa saindo mga tugang. Saro po sa mga libro na nag-abot po sa kuya kasuugma, itong libro mapapadapit sa Christmas.
Ang titulo po kan libro, Christmas, A Pictorial Pilgrimage. Digdi po sa librong ini, bako sa nang magayon, ang paka-istorya kan author, mapapadapit sa Christmas, mapapadapit sa pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, kundi ang nadagdagan po ini mga tugang kan mga beautiful pictures, magagayon pong mga retrato. Lalong-lalo na itong mga pictures po, halik sa Holy Land. Kaya nagbalik naman po mga tugang sa sakuyang memories, ang sakuyang eksperyensya, kan tinakwan man po ako nin mahal na Diyos nin pagkakataon, tangani na makapilgrimage duman sa Holy Land, not only once, but twice. Dua pong beses ako nakaduman sa Holy Land. Asin sa 2 beses na ini mga tugang, 3 beses po ako na nakaduman sa Nativity, Basilica of the Nativity of the Lord. Itong simbahan, itong lugar, na kung sain duwan mismo namundag ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Kaya kan makaduman po ako mga tugang, dai ko po mapaliwanag ang sakuyang kaugmahan na makaduman mismo sa lugar, sa Bethlehem, na kung sain duman namundag mismo ang satuyang paraligtas, ang kagurangnan na si Jesus. Dahil ko po maintindihan ang sakuyang emosyon, grabe ang sakuyang kaugmahan na makaduman sa lugar kan sa tuyang kagurangnan. Lalong-lalo na po duman mga tugang sa spot na kung saan namundag duman ang sa tuyang kagurangnan. Yaon po duman ang altar of the nativity, tapos kataid man po kayan altar of the three kings and altar of the manger. Igwakan manger ta, pagkatapos pong ipangaki ni Santa Maria ang umboy na si Jesus, ilinipat po siya sa rong lugar. Kataid lang po ka itong altar of the nativity, altar of the manger. Kaya maugmahon akong marahay, duman sa saro sa libro na sa kuyang nabakal, mapapadapit sa Christmas. Kaya duman po ang mga istorya kan sa tuyang kagurangnan. Ang bago po siya ipangaki, kan ipinangaki na siya, asin pagkatapos pong ipangaki ang sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, ngunyan pong aldaw na Domingo, ipinagsisilibrar po niya to ang kafestahan kan Sagrada Familia, the Feast of the Holy Family. Iyan po ang saro sa ikinakagayon ko pag nagsisilibrar po kan Christmas, kan Pasko. Ninhulita sa Pasko, dai po mawawara ang Sagrada Familia, ang Holy Family. Asin aaram po niya to mga tugang na ang Holy Family, minakumpwesto ni Jesus, Santa Maria, asin ni San Jose. Magayon po baga mga tugang na pagbalikan ang istorya kan Sagrada Familia, asin magayon po na paghurup-hurupan, asin isabuhay, ang mga bagayon na inagihan, asin isinabuhay po kan Sagrada Familia. Ano po mga tugang an pwedeng simpleng mga mensahe na buot sa tuyang ipaabot kan kagurangnan na si Jesus sa pagselebrar po niya to kan kafestahan kan Sagrada Familia. An enot po mga tugang, iyo po ini, Sagrada Familia, Jesus, Santa Maria, asin San Jose. Itinao ini sa tuya kan Romano Katolikong simbahan, tanganing maging modelo, tanganing maging halimbawa, tanganing maging ehemplo kan lambang familia. Na ang lambang familia, mabuhay siring sa Sagrada Familia. Kita po baga mga tugang, ipinangaki asin nagdakula man kita sa rong familia. Kaya ang familia po, very dear, haraning marahay sa tuyang mga puso, haraning marahay sa tuyang mga buhay. Dawa nga ni po ang sa tuyang familia, bako man perfecto, pero maugmahon kitang marahay. Ninhuli ta, halik po kita sa familia. Ako pag nagyarumduman ko man po ang sa kuyang familia, ang sa kuyang ama, si daddy, dawa, yaon na sa ikaduwang buhay, nagadan siya kan 2015, tapos ngunyan buhay pa si mama, si mami, 75 years old. Siring man ang sa kuyang mga tugang, I have 1 brother and 2 sisters. Tapos ang sa kuyang mga pamangkin. Pag naiisip ko po sinda mga tugang, di ba?
Di mo maipaliwanag ang kaugmahan. Ninhulit hali po kita sarong familia. Kaya dapat saro sa kayamanan niya to ang satuyang mga familia. Kaya dapat niya tong pahalagahan ang satuyang familia. Kan nakapadi ako, mas nagdakula ang sakuyang familia. Tana-assign po ako sa manlain-lain na parokya. Salamat sa Diyos ta tinawan man ako kan oportunidad kan mahal na Diyos na makapaglingkod sa komunidad din mga eskwelahan, sa NCF, sa Biscast, sa Kamhay. Tapos, nakiulay ako kay Father Epe na kung pwede, digdi ako mag-star o inako akong lubos kan sa tuyang kuraparo ko si Father Epe. Tapos magayon ang iribahan ming mga padi, kaming 4 na padi, dahil kami nagiiriwal, nag-uurolay kami, nagingiritan kami, nag-uurugma kami. Kaya para sa kuya, saro yan sa magayon na regalo kan mahal na Diyos sa kuya ngunya na Christmas, na marahi po ang pag-iribahan ming mga padi. Taenot sa gabus, dahil kami nagiiriwal, magayon ang samuyang iribahan. As ininhulit na magayon ang samuyang iribahan na mga padi, iyuman po iyan, ang nahiras misa sa Indo mga parishioners, di ba? Masakit pag an mga padi dai nagiirintindihan. Bakong maugma pag an mga padi nagiiriwal. Asin iyan po, naihiras man yan sa mga tao. Kaya pag maugma ang iribahan kan mga padi sarong parokya, di ba, maugma man po, very alive ang sarong parokya. Kaya salamat ta, nakadigdi po ako sa Our Lady of Peña Francia Parish, yaon naman ako sa dakulang familia, asin bako sa ng simpleng familia, kundi maugma, asin banal na familia. Kaya mga tugang, igwa po nin sarong nagsabi sa kuya, Father, totoo nga ya ang Sagrada Familia ni Jesus, Maria, asin Jose, itinaukan simbahan tanganing maging modelo sa lambang familia. Pero masakit man nga ya, Father, na arugon ang isinabuhay kan Sagrada Familia. Ang simbag ko mga tugang, totoo, masakit man po iyan. Diba? Si Isay man po nagsabi na fasil ang isinabuhay kan Sagrada Familia. Masakiton pong marahay iyan mga tugang. Pero dawa masakit, pero bako man pong imposible. Posible na ang kasatuyang mga familia makaagid lamang dawa kadikit sa Sagrada Familia. Asin iyuman po bagayan mga tugang ang linalaom niya to sa satuyang mga familia na igwanin pagkaminuotan, na nabubuhay na Diyos nun, na nabubuhay sa pagkasararo, asin dai nagiiriwal. Di ba? Iyan po bagaan kamautan niya to sa tuyang mga familia. Kamautan niya to na ang mga ama very faithful sa indang agom. Siring man ang agom na babae, faithful sa indang husband. Di ba? O kaya pinapangadji niya to na ang mga mag-agom talagang faithful sa lambang saro, dahil nag-aanap nin iba. Diba? Taiyan ang mawasak kan pag-iribahan kan mag-agom, pag-igwanan ibang namumuktan. Diba? Kaya magayunon na marahay na ipinangaki kita, asin nagdakula kita sa laog nin familia. Kaya i-treasure niya tong marahay, patalubuon niya to, pakarhayon niya to, ang familia niya to, siring sa Sagrada Familia. Masakit na arugon ang Sagrada Familia, pero dawa kadikit lamang. Ang importante, naghihingowa ang satuyang lambang familia na maging Sagrada Familia, arog ni Jesus, Maria, asin ni Jose. Ang ikaduwa po mga tugang na paghurup-hurupan niya to, sa Sagrada Familia, yaon po si Santa Maria, asin yaon po si San Jose. Buot sabihon, igwa po nin binibistong magurang ang satuyang kagurang na si Jesus. Si Santa Maria, biological mother ni Jesus. Si Saint Joseph, ang amaon, foster father kan satuyang kagurangnan. Taan tunay na ama ni Jesus, ang Diyos ama na yaon sa langit. Pero ang importante, igwanin binibistong mga magurang ang satuyang kagurangnan. Kaya saro pa man po yan mga tugang sa ipagpapangadji niya to, asin talagang ihingawahon niya to, nalugod ang lambang aki na ipapangaki, may bibistuhon po, asin may makakaibahan na ama, asin ina. Kaya nga ni kan aki po ako, igwa akong simpleng
ang pakaaram mapapadapit sa familya. What is a family? Sabi po baga kaiyan, ang family, father and mother, I love you. Daiman po nagsasabi na ang familya, inaksa na. Daiman po nagsasabi na ang familya, igwasan na nin ama asin mga aki. Ang sabi po, ang familya is a small unit of society. Igwanin ama, igwanin ina, igwanin aki o mga aki. Kaya sana ang lambang aki, ipangaki, na igwanin binibisto, asin talagang nagdakula siya, na igwasyanin ama, asin ina, na nagtatabang tanganing magdakula na marahay, asin Diyos nun, ang sa indang mga aki. Mga tugang, strictly speaking, di ba, tangunyan po kaya baga minsan, nauuso na po ang single parenthood. Minsan mahiling niya to kadalasan, ina na sana, tapos igwanin sarong aki. Bako man po ini ang kagustuhan kan mahal na Diyos. Ang kagustuhan po nin mahal na Diyos, na ang familya igwanin ama, igwanin ina, asin kung biyayaan kan Diyos, magkaigwanin mga aki. Ano po? Dahil po kita magsabi na okay na sana iyan, okay na sana sa mahal na Diyos, na ang aki may binibisto sa ng ama, o kaya may binibisto sa ng ina, bakong kompleto ang mag-agom. Ay, dahil po yan pwede. Dapat igwanin ama, igwanin ina. Kaya dawa po baga sa pag-aagom, sa pagpapamilya, dapat talaga dahil minamadali, pinaguhurup-hurupan, pinapangadjian. Bago ka magdesisyon, isipon mo talagang marahay. Bako sa nanghali sa puso, bako sa nanghali sa isip, bako sa nanghali sa puso, kundi talagang dapat pinagpangadjian. Diba? Tangani na daiman po mag-suffer an aki na mayo siyang binibistong ama, o kaya minsan mayo siyang binibistong ina, o dai po yan pwede. Dapat an aki magdakula na igwanin ama, asin igwanin ina. Saro pa po kaini mga tugang na dapat ipagpangadji niya to. Asin talagang hinguwahon niya to, na bako sa naan aki o mga aki, may binibistong ama asin ina, kundi dapat ang mag-agom kasal sa Romano Katolikong simbahan. Diba? Taminsan, ang binibistong mga magurang kan aki, civilly married, kasal kay mayor o kasal sa huwes. Diba? O kaya minsan, nagli-live-in sana. O kaya, ang binibisto niyang, ang aki, ipinangaki sana out of wedlock. Diba? Bako man po ini ang kagustuhan kan mahal na Diyos. Ang kagustuhan kan mahal na Diyos, ang aki, pag pinangaki siya, may bibistaduhon siyang ama asin ina. Pero ang ama asin ina, dapat kasal sa Romano Katolikong simbahan. We are Catholic Christians, kaya dapat mag-ako kita kan sakramento, mga sakramento, na tinugdas kan sa tuyang kagurangnan. And one of the 7 sacraments, iyo po ang sacrament of matrimony. Kaya magpakasal sa Romano Katolikong simbahan. Bako sa nang magpakasal, pero kung mas magayon po baga, na ang ikakasal, mayo pa, dai pa nagdurog, di ba? Dai pa nag-sexual intercourse. Kadaklan ko yan, may nabasa po ako, below 10% po daa, an ikinakasal na, alimbawa ang babae, below 10% na ang sarong babae kinakasal na virgin pa. Buot sabihon, kadakol po kan kinakasal, na bako na pong virgin. Ako po kan aki ako, nadadangog ko po yan sa mga nakakamatua. Nakakaidto daa, pag ikinakasal, ang babae sa sarong lalaki, sa simbahan, virgin. Diba? Buot sabihon, da ipanahiro, mayo pang nangyaring sexual intercourse. Pero ngunyan, asin siyempre maaraman ko man po, yung tanakapadi ako, nagka-canonical interview kami sa mga kakasalon, kaya maaraman mo, kadakol po talaga kan mga ikakasal, bako na pong virgin. Ang lalaki, nakadakol na nahiro na niya ang sa iyang aagumon, o nakahiro na sa iba. Ang babae man, nahiro na siya kan sa iyang aagumon, o nahiro naman siya kan nagkapirang mga lalaki. Di ba minsan nakapirang boyfriend, kaya kadakol man kan nakahiro sa iya. Pero iyo ini ang kagustuhan kan Diyos, bako iyan ang kagustuhan kan Diyos. Di ba? Dapat pag ikinakasal, virgin.
Asin dapat pag nagpakasal, sakramento nin matrimonyo. Paghurup-hurupan niya to iyan, mga tugang. Asin panghuri po mga tugang, iyo po ini. Sa Sagrada Familia, siyempre dai po mawawara si Jesus na sa tuyang kagurangnan. An aki kan Dios, an aki ni Santa Maria, asin ni San Jose. Diba? Kaya ang mga aki, regalo kan mahal na Diyos sa mag-agom, regalo kan mahal na Diyos sa laog kan familia. Asin ninhulita, regalo ini kan mahal na Diyos, an aki, sa diri kan mahal na Diyos. Kaya ngani, sa mga Hudiyo, kan pinag-circumcidar an sa tuyang kagurangnan na si Jesus, siring man kan idinulot siya kan sa iyang mga magurang duman sa templo kan Jerusalem. Diba? Ano ang buot sabihon ka iyan? Alimbawa sa circumcision, to be circumcised is to be consecrated to the Lord. Kan idinulot si Jesus, kan sa iyang mga magurang duman sa templo, ipinagkonsagra na naman siya sa mahal na Diyos. Subuot sabihon, an aki, regalo kan mahal na Diyos sa mag-agom, sa laog kan familia. An aki, hali sa mahal na Diyos. Kaya an aki mga tugang, pinapahalagahan, pinapadakula na marahay kan mga magurang. Diba? Sa Diyos no na bagay, sa pagpapangadsi, sa kabanalan, sa marahay na pag-uugali. Ako po mga tugang, nagtutubod akong marahay, na pag-anaki, pinadakula na Diyos noon, asin sa marahay na pag-uugali kan mga magurang, talagang magdadakula siyang Diyos noon, asin marahay ang pag-uugali. Pero pag daipo siya napadakulang marahay kan mga magurang, lalo na naging spoiled ang mga aki, magdadakula sindang bakong Diyos noon, magdadakula sinda na maraot asin pasaway sa laog kan familia. Kaya take note mga tugang, ang pagpabadakula sa mga aki, bako po pagdakula na ang aki, kasi may mga sungay na iyan asin may buntot na, masakiton na po iyan na bagohon. Diba? Tanganing mapadakula na marahay ang aki, pupunan mo, pag-aki pa na marahay. Dawa da ipanaiintindihan kan aki, dapat ang mga magurang nag-i-exert talaga ng effort, tanganing padakulaon na marahay, asin bakong spoiled ang sa indang mga aki. O Sagrada Familia, minadulok kami sa saindo. Tabangan mo kami na ang lambang familia makaagid sa saindong familia. Maginlugod ang lambang familia, banal, Diyos nun, nagkakaminuotan, nagkakasararo, asin nabubuhay sa presensya kan mahal na Diyos. Amen. Matindog sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asing inlubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad din mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Sa pagrumdom kan mga kaugman asing kasakitan kan banal na familia sa Nazareth, madulok kita sa Ama, asin maghagad kan sa tuyang mga pangaipo, ang sa tuyang simbag kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang familia kan simbahan sa bilog na kinaban, maging halimbawa asin giya sa mga nasyon na nagmamawot nin pagkauroyon asin katoninongan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing an satuyang mga pamilya, magdanay sa marahay na salud asin kaugmahan, asin urog na mapahalagahan an pagkaminuruot mootan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing mapara na an pait asin kulog sa mga mag-aragom na suruhay, asin sa mga aki na napapabayaan, asin maribayan kan pakipag-ulian, asin katuninongan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, makamate ninranga sa saindang pagsakit, huli kan pagkamakulog, asin pagkamuot kan saindang mga familia, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga familia niyatong gadan, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. O Diyos, samuyang Ama, gubingan mo kami ning karahayan asin pagkamatinios, sa paggurang niya mo, mapasamuya ang kalubusan na maging orog, nakabaingkan sa imong aki, sa Jesucristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ko mga tugang tanan sako asanin sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming mga namimibi, mapakumbabang nagdodolot sa imo, kan osaning pagsamba, tanganing sa pagsurog kan Birhen na ina kan Dios, asin ni San Jose, gibuon mong pusog sa imong grasya, asing katuninungan, ansa mong mga familia, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Hitas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen,
Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta sa kafestahan kaining sagradong misteryo, anday nahiling sa iyang pagkadiyos, nagpahiling ninhayag sa samong pagkatawo, asin an inaki bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagpabangon sa iyaman sana, kan gabos na napadungkal, isulit ang gabos sa karahayan, asin ang tawong nawara, pabalikon sa langit non na kahadean. Kaya kami, kaibang gabos na mga angheles, nag-uumaw sa imo sa maugmang selebrasyon na nagrurukyaw. Banal ang kagurang ng Diyos ning mga hukbo, asin daga ano kansay ng kamurawayan sa kaitaasa panagang ang binadigdig sa ngalan ng kagurang o sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, borabod, ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang lamibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya na sa rugarin yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanyaman nin kalis. Asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurangnan, pinapangarito mo. Kaya kami nagrurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Irumduma kagurangnan an sa imong simbahan, e nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing balubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda,
sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na maybe kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidtupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na dayang kasagkoran, magaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kami nakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakalat sa araw-alda, itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa moya, asin hare kami pagdarahas sa sugo, kundi agahawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na maybe kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindaye talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagakalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan sabong pagaraligtas na sa Jesu Kristo. Siring kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundaan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburamiyog, susog sa imong kabutan. Ika naubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuinungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you.
Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita, orog ka maugayon na Ama, ikan nagbabago kan kabos, huli kan mga langit no na sakramento, gibuanan mga panalmingan kan banal na familia, mogmang pag-arugon, tanganing pakatapos kan mga pagsubok kan panahon, makasunod kami sa imong daing sagkod na kaburong yugan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Collections for the week from December 18 to 25, 2023. Cash receipts, daily collections, 13,736 pesos. From the Simbang Gabi, Aguinaldo Collections, first collection, 64,517 pesos. From the second collections for parish renovation, 28,969 pesos. Sunday collections on December 24, 31,063 pesos. Second collection during the kissing of the infant Jesus, 4,150 pesos. From the collection boxes, 11,290 pesos. Sunday collections on December 25, 43,875 pesos. Total collections for the week, 197,600 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Nierva family, Dakudaw Bike Shop, Chavez family, Gemma Labordo and family, Conrado and Sara Elarza, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po para sa huring bendisyon. Pagirumduman po ang mga tugang na at siyan pong banggi, alas 9 nin pagkabanggi, iyo po ang Vispera, misa sa Vispera kan solemnidad ni Santa Maria bilang ina kan Diyos. Siring man po, salamat mga tugang sa indong ang pagdigdi po, pakikisumaro sa tuyang misa. Salamat kan sa idong mga pamisa asin mga idinulot sa misa. Siring man po sa nagdalan asin nakasumaro sa tuyang live streaming. Thank you very much po. Siring man sa mga ministro na naglingkod sa tuyang misa ngunyan. Thank you very much sa indong liturgical mass services. Salamat po sa indong kapos. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan intercession kan Sagrada Familia ni Jesus, Maria asin ni Jose, bendisyonan manlugod kamo kan Dios amang makakamhan, anama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Merry Christmas and a Happy New Year po sa Indogabos.